ahanini ngiye kwibandako nari nsanzwe nkora ibiganiro bijanye n'ibidukikije ariko rero uyu munsi hamwe n'iki kigo bamaze kutwibutsa yuko itarike ya munani ari itarike ntarengwa ayo masashe yategerezwa kuba yavuye mu gihugu canke ikoreshwa ryayo. Uyu munsi ni kuvuga yuko ngiye ahanini kwibanda ku bijanye no gukangurira abenegihugu nari nsanzwe nshikiriza ivyo biganiro kugira ngo bashobore kwitegurira uwo munsi, bashobore kwitegurira guheba gukoresha ayo masashe kuko twari dusanzwe tubabwira ingaruka mbi zayo, ariko uyu munsi turumva yuko itarike ya munani ari itarike ntarengwa yuko ayo masashe atazosubira gukoreshwa. Urumva rero yuko arakanya keza ko kwibutsa na cane cane abari basanzwe badukurikira mu biganiro twari dusanzwe tubashikiriza vy'ibidukikije. Nkuko babitubwiye na cane cane muri kino kigo Seproderic, ahanini nabo nyene bari ku kivi, benshi bariko baravyumva, ariko twebwe ahanini ikintu tugiye gushimikirako ni ukubibabwira duciye ku nsamirizi, ku mbonesha kure eka n'ahandi kugira ngo bashobore kuvyitegurira. Harya ikintu kibi n'ikintu kiza umuntu ataciteguriye, ariko nk'ubu turiko tubibabwira bashobora kuvyitegurira bakajana n'ubu buhinga bushasha bugiye gukoreshwa.